Taombera ni manja Anyamata Acrobatic manja mwawo ndithu Anyamata Acrobatic tukupemphana azima ya chioda azima amene mwakonzeka kuipatsa moto malo anu muyamba kumabwerera atu apa. Yes, azima ikose mwachena UTM masana bwino tikulande kuchokera kuno kumwanza mpaka pano ndi pabwalo la Phalaza pa mfumu ya Guluka kumene chipande cha UTM chilisa msonkhano wa ndale adzina ngati Isaac Salima tikulande amene mukutitsatira chokera pa kanema wa Times komanso pa wireless ya Times komanso pa Facebook page ya Times kuno anthu kumwanza kumene chipande chimene chilisa msonkhano kudikira kuti mtsogoleri wa chipande cha UTM adalisopa bambe komanso ena akuluakulu a chipande chimene chafike malo ano koma nyengo yake ndiyozizira komanso mawawa mse wake ndovutirapo ndithu popeza anthu amene afika kuno mwina ndifa yake nsotachedwa kuti atiyambe zonse kuno malingati kuti anthu amene akubwera kuno akuyenda mtunda kapena kuti njira yovuta kwambiri kuti afike malo ano komano anthu ndiye afika angodikira kuti mtsogoleri amene akabambe afike pano pa bwalo la Phalaza kuno kwatiye Kanduku mboma la Mwanza kumene chipande chimene chikachitisa msonkhano ndale masanano ndi nzanga Innocent Mphongolo Innocent tikulandire masanano mwina msonkhano umene uchitika kuno chipande cha UTM kuoneka kuti kwazazatu ndi msonkhano umene kwabwera anthu ochuluka tinene kunena kuti komwe tili kuno ku Phalaza ground ndikuchoka ku boma ku Mwanza kulowa nkati ndithu ndi mtunda wa makilometers ochuluka kwambiri kuti tifike kumeneko ndiye musewomosemu pochoka kumeneko kuti tifike kuno kumaoneka ndithu gulu la anthu likuchoka kumeneko kumabwera kuno kusonyeza kuti anthu ali ndi chidwi kuti afuna aone kuti chitika ndi chani kupatula pamenepo nkhani ndionena kuti kuliso msewu wovuta kwambiri mayendedwe ovuta kwambiri so ukayang'ana mayendedwe ukayang'ana mtunda zikuonekabe kuti anthu apangabe chidwi chawo chonati afuna adzaonere msonkhano umenewu ndi pali gulu ndithu pali anthu ochulukirapo amene abwera tisati ochulukirapo pabwera anthu ochuluka pa msonkhano umenewu koma anthu amene ndithu tamba kwaona kuyenda kuchokera mwina mtunda about 10 kilometers kumabwera kuti adzafike ku bwalo lino akuti kuti anthu kuno chipande chimene chamachikonda mene zikuonekera tifotokoze kuti mwina phungu amene ali dera lino pakadali pano andi phungu amene anasankhidwa ngati wa DPP amene ndi Adausi ndi amene anasankhidwa kunoko ngati phungu wa DPP so tikuonano kuti UTM khala ngati kuti yatengano malo pakadali pano pakuoneka anthu ambiri amene akuoneka kuti akutsatira chipani chimenechi cha UTM pakadali pano komanso ndikhoza kunena kuti museumu muoneka kuti anthu akamba zinthu zosiyana kukoneka gulu lina likupita ngati ku msonkhano wina komanso lina likubwera kuno komano kuyerekeza gulu limene likupita ku msonkhano wina ndi limene likubwera kuno kukoneka ngati kuti kuli gulu ochulukirapo tinene apa kunena kuti dera linole amene afuna imire ngati phungu wa UTM ndi ya Felix Njawala and amene phungu wa chipani chimenechi cha UTM so amenewa ndi amene ndithu taona akuthamangathamanga kukonza zinthu kuti zikhale mchimake ndi amene wa Felix Njawala so lino ndi dera lawo limene iwo afuna ayimire pa chisankho chomwe chikubwerachi amene onenera muja kuti kunoko ndikutali msewu wake osakhala bwino mwinanso amene akuti satilangodziwa kuti ife talipira kufika kuno ndi galimoto zathu malingati kuti msewu wake suli bwino mwina kufunika kumafika madera ngati anowa amene mwina amatengera ngati ovuta kufikirika kwa anthu andale yonje ndikotani anthu ena amadabwa kuti mukamanena kuti fenda Malawi sitaoneko mtsogoleri wa dziko kapena mtsogoleri wa chipani china chilichonse kunoko timafunsa akaka ndikoyamba kunena kuti kubwereko mtsogoleri wa chipani osati wa dziko wa chipani akaka ndikoyamba kubwera kunoko ndikutali eti komano anthu awawa ndi Amalawi nawonso amapanga contribute ku mavoti amene anthu amapereka ngatinso kuli misonkho nawonso misonkhoyo amapereka nawo nde kunoko anthu asamakuyang'anire kumbali azaganizirakonso anthu akuno kuti nawonso aone anthu aone face to face amve nkhope amve mfundo azimve face hand asazimve mwina kupyolera pa wireless kapena pa television athe kuzimva face to face mmene ndimafotokozera muja kunena kuti anthu ayenda mitunda yayitali kwambiri kunena chilungamo atakhala ni madera ena anthu sangaende mtunda otali choncho komano mwina akuoneka kuti kukuchitika chinthu china chimene mwina amachisowa chinthu chimene mwina asamacho kuyenda mitunda yayitali kubwera kuti apezeke pamalo anowa so ndikofunikira kwambiri tauzenso azipani zina kunena kuti kunonso kuli anthu amene akhoza kuwaponyera voti kunonso kuli anthu amene amapereka nawo msonkho kunonso kuli anthu amene ndi Amalawi nawonso amafuna ayenderedwe atumikiridwe so
azipani zinaso atenge chisanzo chimenechi azibweranso kunoko kuti azapangitsa misonkhano yawo. Akhangati akabambe zimene zamazikonda kwambiri komanso akuzikhulupirira kuti makafika madera ofikirika osafirika makamaka takati kuyenda nawo takafikako mwina kuja amati kuchindidi kunsanje kumene nkovutanso amakamba anthu kumene kuti sanaonepo mtsogoleri wachipani akuafikira koma iwo anakafikako mwina zathandizira bwanji chipani cha UTM kuchitengera m'madera. Papa tinene kuti zikhoza kukhala kuti ndinene yonchi kunena kuti anthu ambiri amene ali mtawuni ali ndi access yonena kuti amadziwa kuti kunoko kuli akabambe chithunzi nkhope yawo akuidziwa amaona kandi mu newspaper amaona kandi pa television amamva kuyankhula mawayilesi osiyana-siyana mwina malo ngati ano sakudziwa chenicheni kuti chimene chikuchitika ndi chani mwinanso zokuti utsogoleri wa UTM unasintha akhoza kukhala kudziwa koma chidziwitso chawo chikhoza kukhala chochepa so kumapita malo ngati anowa ndikuona ngati chinthu chofunikira kwambiri kusiyana ndi kuti muzipita malo amene anthu akudziwani kale anthu ambiri anapanga kale chiganizo onena kuti ifeyo wathu ndi wakuti ife tizavotera wakuti malo ngati ano anthu ambiri akhoza kukhalitsa anapange chiganizo akhoza kupanga chiganizo chifanira kuti aona munthuyo kapena amumva munthu yakuyankhula so ndikuona ngati approach imene atenga akabambe ndi approach yabwino kwambiri usayiwalayize kunena kuti akabambe angoyamba kumene ndale ndi munthu amene ndi watsopano ku ndale mwina anthu akamakamba za chipani cha UTM mwina mmutu mwawo mudakalibe Saulos Chilima ngati mtsogoleri akabambe amagwira ntchito za boma kwa mwina anthu samakhala nazo chidwi kwambiri fani za ntchito za boma kokhala kuti ayamba ndale akuyenera afikire pena paliponse anthu adziwe sitinaone nsalu zimene zili nkhope ya akabambe sitinaone zithunzi zambiri zimene zili nkhope ya akabambe njira inanso imene ikhoza kuwathandizira kuti afikire kwa anthu ngati amene kuti apanga associate ndi kufika kumadera akutali ngati imene kulili kunoko. Pofika pano uona kuti chipani cha UTM ncholimba bwanji ndi anjawala tikuwadziwa ngati munthu amene wakhala ku chipani chija nthawi yayitali munthu amene akuchidziwa chipani chi ina ndi out ndiye mwina kunoko apanga ma structures amene akuagwiritsa ntchito kukuoneka kuti kunoko chipani chilipo taona anthu avala nsalu ena zakalekale osatiso zanyuwani kuti apatsa kumene avala matisheti ooneka akalekale osati kuti apatsa kumene ndiye kunoko kukuoneka ngati kuti chipani chilipo tifotokoze kuti tikubwera kuno mwina tinafika malo ena pamene mayendedwe anativuta tinatitimira pamene pachani pamene umamva nkhani zosiyana-siyana ndiye pamene poti timamva nkhani zimene zimakambidwa zimaonesa kuti anthu apanga embrace kunoko UTM akuti aone amene ati ife tione yanchani amafotokoza ndithu zina zimene sitinganene pagulu ngati pano komano amafotokoza mukuona kwathu kapena mukumva kwanga ndikuona ndikutanthauzira zinthu zimene anthu amayankhula zikuoneka kuti anthu ndiokonzeka kunena kuti akhozanso kupanga embrace UTM kunoko mmene mafotokozera kuti amene anawina kuno ngati phungu ndi Nicholas Tausi amene anali a DPP amene wakhala nthawi yayitali so chipani cha DPP ndiye kuti kuno chilipo kale kapena chinalipo kale so ichi ndi chipani chatsopano chimene chikubwera kumene komano imene zikuonekera sizikuoneka ngati ndi chipani chatsopano kwenikweni mwina anthu kumaona ngati kwasala nthawi yochepa kodi mwina misonkhano ngati indi kuthekera kosintha maganizo a munthu amene tikuwerengera kuti mwina kwasala masiku osachepera 100 tinene kuti nkhani yokopa anthu imatenga zinthu zambiri wani mwina amene munthu wina wangomuonera wamsangalatsa amasekerera bwino kapena iye anachena bwino zinthu zimene azimathandizirakonso kumbali ngati zimene zonso kuchoka pamenepopo tiyang'aneponso mwina nkhani yokhudza mfundo zimene akhoza kupereka kunoko kunena kuti apereka mfundo zotani kwa anthu akapereka mfundo zimene zozo anthu akhoza kuzimva ndi kukhulupirira kunena kuti ayiayi ine basi ndasintha maganizo enanso mene angaonere nsanja umene kumbuyo kwathu kapena iye amene angaonere akuluakulu achipani chimene akuonekera amene akuzipangira hando zikhoza kuwasintha maganizo nati ayiayi ineyo basi zikuoneka ngati mwina UTM ndi chipani chimene chili organize kapena zipani zina zikuoneka ngati zili motel ifanana kuti anthu akuaonaona so masiku asalawa masiku amene tikhoza nati ali crucial ni masiku amene anthu amatha kusintha maganizo ena amathaona ati ine ndimaganiza ngati zavotera kuti koma akuti sanapange zakuti pakadali pano basi ndayichola ndipita kwakuti timamva kuti ayi zinthu kukukhala ngati anthu akupanga za maliro akumatigulira mabokosi amaliro afuna tizifa so zinthu ngati zimene zozo mene anthu atazipangire hando masiku amene atsala usakwana 100 akhoza kusintha zinthu
Takoza Innocent. Amene ndi Innocent Mphongolo amene ndinali limodzi kuno kumwanza pano pabwalo la Phalaza kumene tikudikira kuti mtsogoleri wa chipani cha UTM Adaliso Kabambe komanso akuluakulu ena chipani chimenechi afike malo ano. Ngati mukutisatira kuchokera pa Times TV komanso pa Facebook page ya Times ngakhalenso pa wireless yomvera ya Times, ndine Isaac Salima tikudikirira kuti mtsogoleri amene afike koma kuno ndikujama tikwa kunene kude kumene chipani chimene chikuchititsa msonkhano wa ndale tsiku la lero koma nsewu ndesuli bwino mwina mudabwe kapena timuone kusintha pa kaulisiro kathu kama tsiku la lero malinga ndikuti talephera kufika ndi zipangizo zathu zonse malo ano kuti anthu abwere kuno kuti amve mfundo zimene chipani chimenechi chabweresa masanano kuno bwalo la Phalaza. Ticheze na anthu ena amene afika malo ano kuti timve kuti kodi chipani cha UTM amachikonda motani komanso akudikira zotani. Amayi poyamba tikudziweni? Ine ndine Jesse Austin Nguwa. Msonkhano tsiku la lero mukuyembekeza zotani? Ine ndikuyembekeza kuti kumwanza kuno abwana Akabambe atipangira chituko kuno kumwanza. Mwavotera? Mwavotera pa chisankhochi? Ndipo ndiye kwambiri kwake. Mukuona zotani mwa Akabambe? Mwa Akabambe tikuona zinthu zambiri. Ndi munthu wachitukuko komanso ndi munthu osamalira anthu ovutika, ndi munthu osamalira anthu amene ali kumudzi. Chifangati walimba mtima kufika kuno kwa Asamu alimba mtima fa kunoko palibe president amene amba kubwera ndi oyamba wa Akabambe kubwera kuno kumwanza. Kuno kuli mavuto otani amene mukuyembekeza za ukonzereni? Kunoko mavuto oyambira ndi nsewu umene mwaoneramu kunoko koti kumachokera Mbarata koma nsewu ndi imene mwaoneramu kuti Mbarata ifike kumwanza kuja kumakhala zinthu zambiri zovuta kuti njinga zende bwinobwino magamero kuti ayende bwinobwino zimavuta. Ndi apa chitukuko choyamba ndikuti abwana amene abweramu atipangira nsewu ochoka kunoko kuti kuyambira pamene mopo takhotera paja pa chipatala kukafika mpaka kulumikiza nsewu pafupi ndi Mozambique. Mayenda bwanji kuno nsewu umenewu? Ndimene maoneramu mayendedwe ake ndi ovuta kwambiri, timayenda movutika kuti mwambiri timayenda pasi kuti tichene chonchi muone mmendomu tili mbumbumbu nachena koma kufanyana kuti mayendedwe timayenda wapasi matope kugwa kwenda kwa makhala kovuta basi. Thokoza zomwe kwambiri. Zikomo. Amene ndiye na anthu amene afika malo ano tichezenso ndi amene amayankhulira chipani cha UTM Felix Njawala. Anjawala mamenya yonse. Ya apa tsono tirurede tsopano. Kuno ndi kwathu. Tikamayenda mudzino ndendi kunoko. Makhala kuno. Pamene mwapeza adimaki pachi. Mukangochoka mepa che nyumba zoyambirira ndi pathu. Woyipato kwambiri kuno nsewu. Kunoko ndi mavuto. Mene mwaonera nsewu. Kureku ukuku anthu akadwala ukuku. Ndiye kuti ikabwera mvula ngati mene inabwerera masana aja amadikira matendawo mpaka na kudzapange dzuwa. Ndimezi machitikira osatinso kuti zabodza ayi. Ndi azimayi akakhala oyembekezera uku kuti no mwina adzavuta chipatala chawo kuchaching'ono akupita nawo kuboma. Ndi amafunika akwere mwina njinga ya moto amakhala mavuto. Now chinanso kukudyetsa planta anthu akudya mbatata akudya nyemba zimachokera kunoko. Nthawi ino ya mvula kapena nthawi ino ya dzuwa amadzala kunoko mbewu nthawi ina iliyonse. Mbewu zokuku panopo mbatata kule kuthumba ukuku la mbatata lalikulu liti munthu akugula panopo 20,000. Latsika ifo yoti anthu sangathe kutenga kukagulitsa nsewu kunoko wavuta. Mwaona eti? Mbazoti mukuyimira mwini ntchito. Ndili ndi ntchito koma mukayiona ntchito imene ili kunoko yoyambirira ndi nsewu utu. Because anthu akukonzera nsewu ngati neyo ndakonza about 50 meters. Malo amene amavuta kwambiri mwanza muno ndi paja timati pa apitala. Iliyo lero mukudandaula koma sewa magamoto afika. Kunoko magamoto mvula ikangobwera ndiye kuti kunoko safikanso magalimoto. Anthu akachola mandalena awo timati manake set kutsidya ukuku ndiye kuti amaola basi faja pa apitala. Kuti kumene nakonza pa apitala panopo anthu akumayenda koma mungaone kuti vuto la pa apitalapo limene lolo latha koma mavuto ansewuwo alipo bechifa malo ambiri ndi owonongeka. Kuona Akabambe mwafika malo ngati amene ovuta kufikirika tinaona atapita ku Chididi ku Nsanje lelonse ali kuno mwina akufuna kupereka uthenga utani. Atsogoleri kumbuyo kweti amatengeredwa malo amene ali convenient. Ndifake mwina zimavuta kuti azidzota malayo okhala bwanji.
so ife tunena kuti mmene timapangira ndi the late Dr. Chilima kumapita kumalo kumene kovuta akabambeso adzipita kumeneko. Dzana tinatengera kwa Chapananga, lero tatengera kuno kwa kunene kuti aone mavuto amene amalawi akutani akumana nawo. Ndikamapita ku parliament nkumakanena kuti kwathu ndifuna nsewu, tikamapsa mtima anthu akunoko kumwanza kuti boma sili kutithandiza, anthu aziona kuti oye zoonadi. Ndikhulupirira kuti inu ngati TV at times mwajambula zimene mwaziona kuti amalawi aone kuti tikamati kumwanzaku ndi dera lotsalira, zotsalirazo ndi zimenezi kuti ntchito yambiri, koma ndikuvake ndabwera kuti no tisalolere kuti zingokhala bechonchi mpaka na kalekale. Tikuona nyengo ya leronso mawawa amatope komabe anthu abwera chonchi zikunimbisa mtima bwanji zimenezi. Ndiye mudabwe kuti kuli mvula yayamba mamawa koma anthu ndimene abwerera, ndimene abwera chonchi anthumu achokatu mmadera kunoko sikuti anthu awawa achoka pafupi, kulibe kuti akwera galimoto ifwa misewu yake ndimene inde umwe enda ubola, koma nkati kumene kuchokera anthu awawa kumenekonso ndiye sikungapite ngakhale galimoto, ndiye ayenda kuchoka kumeneko kubwera kunoko. Zimene zozo zikupatseni chithunzithunzi cha mavuto amene anthu ali nawo. Vuto ndionena kuti kumbuyo anthu amatenga advantage kwa anthu awa chifukwa cha akatankonde munthu amankonda, kenako anthu amaona kuti abasa anthu akundikonda ndiye ine nzingopanga zimene ndikufuna. Ndimene tikufuna tithese ife zimenezi ndithu. Nathokoza zikoma kwambiri. Mafika nthawi kabambi apano pafika amangodikira kuti anyamatawo amalize awo umene amaliza munde kuti 5 minutes from now akhala kuti akufika. Mukudziwa nsewu mmene tikuyendera muchi chilole chinachinga pacha ndiye anyamata amalimbana nacho, so a president sakanadutsa nsewu cha utachingika panopo chilole chija chachoka kuti kuno basa akudutsa akubwera chabwino ndithudi. Amene onda Felix Njawala amene ndo yankhulira chipani cha UTM kufotokozapo zimene anthu ayembekezere sana kuyimira ngati phungu ku nyumba ya malamulo kudera kuno kumwanza central kapena pakati pa boma la Mwanza, kufotokozapo kuti anthu tikuona asakola kulenda chipani chimenechi afika monga amene mukuonera mu chithunzimo Patricia Kaliati amene ndi amene amalangeza sosogoleri chipani chimenechi cha UTM kufika malo ano amene mukutisatira pa kudzera pa Wireless ya Times pano. Akaliati nawonso afika masanano kuti msonkhano pano uyambike. Akaliati tikulandireni masanano, mwina anthu ayembekezere zotani masanano? Anthu ayembekezere mfundo zochokera kwa president wa Dr. Dallas Kabambe amene mmalawi muno anthu sanaonepo ntchito zake. Ena osamene akuti ine pano yayi anakhafoja nakati nala wakali tikudziwa kuti uyu sanakwanire magadi koma wanyunyu ndi Dr. Dallas Kabambe amene akonze mavuto 60 years our independence.